Dai ni na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Wa Sara Byin Liyu 14 a kasa 3 jahprang laika rai nga ai, Dilexide ngu ai laika buk hta na, laika masat 43 kaw na 45 du hkra hpe garan kachyan mat wa na nngai. San pra ai Augustine. San pra ai Augustine a wenyi lam madun ai wa gaw, san pra ai Ambrose rai nna, shi gaw arung arai ni hpe garan kachyan na matu, arawn alai lam ni hpe ngang ngang gang gang tsun shadut lai wa ai. Matsan mayan ni hpe nang jaw ai gaw, na a sutgan n re, shanhte a sutgan rai nga ai. Mi lan shara daw a matu, alu ja gumhpraw jaw ai gaw, tara rapra lam hpe bai gram lajang ya ai lam rai nna, kawa zawn re ai kumla n rai. Shi a hkaw tsun ai laika hta, matsan dum lama ai myit gaw, myihtoi ga arawn alai hpe hkam la nga ai. Shi gaw arawn alai ni hpe mahkawng da ai sarak sha ni hpe mara shagun nna, nawku hpung a shaga la ai lam, kanawn mazum lam ni hpe bai madi shadaw ya lai wa ai. Ndai htunghking hta hpaw ninghtan da ai Hippo mare na sara daw gaw, shi a maga hku nna matsan mayan ni hpe grau nna tsawra ai lam hpe sharin ya ai. Sadi maja ai sara daw langai mi rai nna, nlaw htum myit sawn sumru chye ai garai hpaji ninghkring langai mi mung rai nna, tengman ai nawku hpung a kanawn mazum lam gaw, arung arai ni hpe jai lang ai lam hta mung dan dawng nga ai hpe chye na nga ai. Shi a shakawn kungdawn ga ni hpe nachyum shaleng ai lam hta, tengman ai Hkristan ni gaw grau nna ra kadawn nga ai ni hpe n gawn n sawn galaw ai lam hpe shadum da ya nga ai. Nanhte a hpunau ni hpe yu nna, shanhte ra kadawn nga ai hpe nanhte chye nga myit dai. Rai timung, Hkristu gaw nanhte hta nga nga yang, manam ni hpe mung tsawra myit madun nga mu. Dai majaw, ndai sutgan garan kachyan ai lam gaw, garai hpaji tsawra myit kaw na pru wa ai rai nna, Hkristu a tsawra myit hpe jahtum na yaw shala lam hku tawn da nga ai. Augustine a matu karum shingtau hkrum na masha ni sha n rai, Madu a sakramen-du hku nna nga nga ai ni rai nga ai. Greece mungdan na hpaji ninghkring gaw matsan mayan ni hpe yu nulu hku ai lam hpe, makam masham a tengman ai lam hpe sakse madun ai hku mu mada ai. Karai Kasang hpe tsawra nna, ra kadawn nga ai ni hpe matsan dum myit nga ai ngu tsun ai wa gaw masu ai wa rai nga ai. Yesu gaw sut su ai ramma hte hkrum katut ai lam hte matsan mayan ni hpe tinang a sutgan hpe jaw ai ni a matu tawn da ai sumsing lamu na sutgan hpe tsun dan ai shaloi, Augustine gaw Madu a n-gup hta lawu na ga si ni hpe bang da ai. Ngai gaw mungkan ga hpe hkam la nngai, sumsing lamu hpe ngai hkam la lu na nngai. Ngai gaw asak jaw nngai, ngai hpe manam daw ai, lam jaw ai, ngai machyi nga ai shaloi, ngai hpe sa du kawan ai. Htum jalai n-gun rawng ai wa gaw, grau nna ra kadawn nga ai mung shawa ni hpe daw jau ai ni hpe gam jaw gam ya ai lam hta lai di na n rai, matsan mayan ni hpe tsawra myit grau kaba wa magang, Karai Kasang kaw na shabrai kumhpa grau kaba wa magang rai nga ai.